I aviá un còp una vielhòta que esperava un jove que deviá venir la veire, mès deviá venir un ser que fariá plan missant temps, que pleuriá, que ventariá, e li aviá dit: «Te vendrai veire quand farà plan missant temps.» Alèra aviá una nebodeta que veniá la veire aquí atanben. Alèra la nèt, se levava de còp e disiá a la nebodeta: «Diá, nebodeta, lèva-te, vai veire quun temps fa.» Emé son cotilhon, emé sa camisòla, per li parar lo fred quand lo temps s'annivòla. E la nebodeta anava defòra, e tornava dintrar, li disiá: «Ò, las estèlas brilhon, qu'es tot clar, fa plan brave temps, fa pas fred, ni res.» «Ah, piètre temps per ieu, torna-te jaire, tira.» Al cap d'un autre briu, la tata tornava cridar: «Diá, nebodeta, lèva-te, tira, vai veire quun temps fa.» Emé son cotilhon, emé sa camisòla, per li parar lo fred quand lo temps s'annivòla. E la nebodeta tornava sortir, ò, li disiá enquèra: «Fa plan brave temps, n'i a quauque estèla, mès l'òm diriá que lo temps s'annivòla, comença de tronar, de plèure, mès, ah, enquèra, piètre temps per ieu, torna-te jaire.» E la nebodeta se tornava jaire. Al cap d'un autre briu, la tata li tornava far: «Diá, nebodeta, lèva-te, tira, vai veire quun temps fa.» Emé son cotilhon, emé sa camisòla, per li parar lo fred quand lo temps s'annivòla. E la nebodeta tornava sortir, e li tornava dintrar, e li disiá: «Ò, aqueste còp plèu, trona, venta, fa missant temps. E ben, brave temps per ieu, ara li cal anar.» Alèra la tata se lèva, va defòra, mès a la plaça del jove trobèt lo lop, e lo lop la mangèt.